Tubaabu karoo tili 23, October karoo 2024, ŋa kibaaroo bondi King FM, moo fula muŋ ye a loŋ ko i ka kibaaroo dii, muŋ keta Ibrahima Jara aniŋ Lamin Saɲa. I ka kibaaroo muŋ dii, luŋ wo luŋ kibaaroo muŋ keta bankoo kono kibaaroolu ti, m be naa ŋa wolu le futandi a la. Wo koolaa, n si jiibeeroo ke kumoolu muŋ fota jee, ka tentu ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋ Leŋ Pa Manneh, ali abaraka baake ali la moyi kuu ɲiimaa la. Niŋ n naata, n ka kibaari kuŋolu le foloo dii ali la jaŋ niŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to, GPU unveils the state of the media in the Gambia to the African Commission. Gambia Press Union, wo le mu kibaari bundaalu la kafoo meŋ be bankoo kaŋ, i ye saatari ke African Union walla African Commission ɲaatiliŋo la. Kibaari bundaalu la kuwolu be ɲaadii le bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ kibaari taalaalu, i diyaamuta Afrika la kafoo ye de, i ye muŋ ne fo i ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Gambia Immigration Department, i ko i kuntuta moolu ɲaato meŋ bi taa fo moo 70, taa meŋ ye a loŋ ko wolu mu migrantolu le ti, i be pareeriŋ puru ka taa kooma siidoo la, bari Gambia Immigration Department ko i ye i muta le de, i ye i muta mintoo le, aniŋ jumaa ɲiŋ lem ɲiŋ ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la KMC la HR manager, walla Human Resources manager, a diyaamuta Commission of Inquiry kuwolu to meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ i ka taaroo ke ɲaameŋ KMC meŋ niŋ sidoolu foota ɲoo ko. A diyaamuta wo la de, a ye muŋ ne fo aniŋ jumaa la taaroo a diyaamuta wo la. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la dipitee kotoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, i ye kafoo meŋ loo. I ko i ye maakoyiroo samba Mile 2, meŋ ye a loŋ jee le mu Gambia la kasu bumbaa ti, Central Prison, i la female wings, musoolu, i ka musoolu soroŋ daameŋ. A ka munta dipitee kotoolu ye i maakoyi de, i ye i maakoyi muŋ ne la, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la suspect, walla moo meŋ ye a loŋ ko sobita a la, i ye a muta, a be polisoolu bulu kisikisiroo la. Meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ British diŋo doo la saayaa la bankoo kaŋ jaŋ. Bari ko moo be bulu to de, jumaa le be bulu to, aniŋ i ye a muta mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Italy mansakundaa ye kankulaaroo ke, ko i ye feeroolu landi de puru ka Gambiyanolu murundi naŋ, meŋ ye a loŋ ko migrantolu le mu i ti, tumoo meŋ na i ye bankoolu tomboŋ, bankoolu minnu ye a loŋ ko faŋ wolu le tankata puru i ye taa jee, banku jumaa ɲiŋ lem ɲiŋ ti, aniŋ i be murundi la ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu lem public ti, i ye a yitandi faŋ, i jikilateeta baake, i maŋ laa koteke Office of the President la, National Assembly, Judiciary, i ko ɲiŋ mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko i lamputa baake i la dookuwo kono, bankudiŋolu maŋ lannoo soto i la kuwo la de. I ye muŋ ne fo i la kuwo to, aniŋ jumaa le ye ɲiŋ yirikaroo ke, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Medicine Importers, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka booroolu dundi naŋ bankoo kaŋ, i niŋ Medicine Control Agency, i benta bankoo la dipitee buŋo la meŋ mu National Assembly ti, ka diyaamu luwaa kutoolu la meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le landi booroo la naa ɲaa to bankoo kaŋ jaŋ. Muŋ luwaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ i ye muŋ ne kacaa, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko kansuloo meŋ ye a loŋ ko ate le be Ebo Town, Joshua Ward, fo i be kuluroo laa la a kaŋ ne baŋ, tumoo meŋ na i ka kuma le fo commissionoo ɲaatiliŋo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, bari ate faŋo sonta ko tooɲaa nte de, bari a ka a maamiira fo mu kasi ti, i ko fo kuluroo be laa la a kaŋ baŋ. Jumaa le mu ɲiŋ kansuloo ti, a ye muŋ ne fo Local Government Commission ɲaatiliŋo la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la MC Cham Junior, Business Counciloo meŋ ye a loŋ ko ate le be KMC, a ko President Adama Barrow ka a ɲaa laa a la dookuwolu kaŋ, a ɲanta meŋ ke la de. Niŋ a taata Mankamang Kunda, oppositionolu be teŋ ne, kaariɲolu be teŋ ne, bari bankudiŋolu be bataa meŋ kono, a nene maŋ wo kacaa jee de. A naata ku misaaloo fo president ye, a ɲanta meŋ ke la, a ye muŋ ne fo a ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. Baraka baake, ka duŋ kibaaroolu kono doroŋ, ŋa commencer niŋ Local Government Commission ɲiŋ na, daameŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko KMC councillor said he did not know giving false information is a crime. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ, councillor meŋ ye a loŋ ko wo le Habib ML Ceesay, meŋ ye a loŋ ko faŋ ate leŋ councillor ti New Jeshwang Ebo Town Ward, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a dandalaa commission ɲaatiliŋo la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be kisikisiroo ke kaŋ mansakundaariŋo la buloo la. Ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye kumakaŋo le fo kisikisirilaalu ye meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, i ye a yitandi. I ko councillor Ceesay, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo kisikisirilaalu ye ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, walla a ye a fo commission ɲiŋ ye ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ a loŋ puru ka kibaaroo dii kisikisirilaalu la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto ko mu tana le ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, i ye a dandalaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Tumoo meŋ ye a loŋ ko lawyer keebaa meŋ be ɲiŋ commission to, Patrick Gomez, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo a ye de ko niŋ i ye a jiibee faŋ, puru ka kibaaroo dii meŋ ye a loŋ ko faŋ a maŋ ke tooɲaa ti, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo ko. Anduŋ wo ɲaama faŋ, n si tuumiroolu deŋ i noo i toŋo daa le, ka i kiitindi, i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko seedeyandirimoo meŋ ye a loŋ ko wo le Habib ML Jebel Ceesay, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo investigator ye, miŋ ye a loŋ ko wolu leŋ kiisitiraalu ti mennu be ɲiŋ commission to, i ye meŋ londi mansakundaariŋo la buloolu kamma, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko rightly captured, safeeri buloolu to miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ko niŋ i ye a jiibee tombondiroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta Nurudeen Adam aniŋ fanaŋ Isatou Faal, Sanjali Yusupha Sallah, aniŋ fanaŋ Baboucarr Jammeh, wo aniŋ moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a ko i ye, kabiriŋ hakiloo be a maa kaŋ, ɲiŋ na tombondiroo mu feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko Establishment and Appointment Committee, meŋ ye a loŋ ko wolu le marata londiroo keeɲaa la, aniŋ tombondiroo la committee, meŋ be ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ka munta wo naata le, sii foloo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le ke, tumoo miŋ ye a loŋ ko n keta kansuloo ti, ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council ye a yitandi. A ko wo ɲaama, mayor meŋ mu Talib Ahmed Bensouda ti, aniŋ wo ɲaama faŋ, and there was no job advertisement. Ɲiŋ dookuwolu ɲiŋ, i maŋ i kankulaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. A ko i ye kabiriŋ hakiloo bulata, meŋ ye a loŋ ko wo lem ɲiŋ Nurudeen Adams ti, aniŋ fanaŋ Isatou Faal, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye grades le dii i la, wo le ɲanta keejoo meŋ na ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, wo niŋ i la kempoo aniŋ makaamoo miŋ ye a loŋ ko wolu le be i bulu. I maŋ futa ɲoo baa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, walla i maŋ tembe a yitandi. Ɲiŋ ɲaama i la tombondiroo ɲiŋ, ŋa a tontoŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to i ye a yitandi. There was General Council resolution. Wo ɲaama kaŋo le bota naŋ council bee bulu, miŋ ye a loŋ ko wo le taamata ka tombondiroo ke Isatou Faal la, pour a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ate joo la grade 10 le la. Anduŋ wo ɲaama ɲiŋ Nurudeen Adams, i be wo joo la grade 7.1 le la i ye a yitandi. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fintita commission ɲaatiliŋo la ɲiŋ talaata tambilaa, kansuloo Habib ML Ceesay, a meŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ mu ɲaatonkoo ti tombondiroo keeɲaa la Kanifing Municipal Council la committee ɲiŋ to, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a sonta ko a ye kuma le fo kisikisirilaalu ye, meŋ ye a loŋ ko faŋ a maŋ soto i ye a yitandi. The controversy started, i ko coocoo faŋo daamutata wo le la. Tumoo miŋ ye a loŋ ko a ye meŋ fo wo lem, kalima foloolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo kisikisirilaalu ye, a lafita ka feŋ ne faliŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to i ye a yitandi. I was asked whether he told the investigator, kabiriŋ i ye a ɲininkaa, i ko a ye ko de, fo i ye kuma le fo ate ɲiŋ investigator ye baŋ, mennu ye a loŋ ko wolu leŋ kisikisirilaalu ti, miŋ ye a loŋ ko kumoo ɲiŋ maŋ loo walla a maŋ tara keeriŋ, tumoo meŋ na a be jaabiroo ke kaŋ, a ko a ye ko de, nte ye kumoo fo kisikisirilaalu ye le, bari wo kisikisirilaalu ŋa kumoo meŋ fo i ye, n lafita ka a faliŋ ne i ye a yitandi. Tumoo meŋ na i ye a ɲininkaa, kuma jumaa i ye wo le fo ate ɲiŋ kisikisirilaalu ye, meŋ ye a loŋ ko i lafita ka wo le faliŋ? A ko i ye ko de, janniŋ n be finti la commission ɲaatiliŋo la, fannaa le bi jee, ŋa mayor too fo daameŋ, meŋ mu Talib Ahmed Bensouda ti, n lafita wo le faliŋ na i ye a yitandi. Lead counsel, meŋ ye a loŋ ko wo le lawyer keebaa ti, Patrick Gomez, meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ commission ɲiŋ to. A ko de, niŋ i ye a jiibee, a ko a ye ko fo i maŋ a loŋ, tanoo le mu a ti, luwaalu kono miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, ka kuma sotobaloo dii moolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be kisikisirilaalu ti, commission tooyaa la i ye a yitandi. Lead counsel Gomez, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi le ko kansuloo ɲiŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta made false statement, a ye kumakaŋolu fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, admitted before the commission, a sonta commission ɲaatiliŋo la, ko a ye kuma le fo kisikisirilaalu ye, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti i ye a yitandi. He made reference to what was contained in the statement and the testimony of the witness to argue that he made a false statement. I ko a ye kuma le fo ate ɲiŋ kisikisirilaalu ye, kalimoo la karoo la, meŋ ye a loŋ ko commission ɲaatiliŋo la, kabiriŋ a be seedeyandiri kumoo dii kaŋ jee, ate faŋo ye a faŋo la kumoo boyindi i ye a yitandi. The witness said he wished to change his statement to remove the name of the mayor. Seedeyandiri moo meŋ mu Habib Ceesay ti, a ko ate la hamoo mu meŋ ti wo lem, mayor too a lafita ka wo le bondi kalimoolu to miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo i ye a yitandi. The exact statement the witness want to remove. Kumakaŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko seedeyandiri moo lafita ka wo le bondi, i ko a be laariŋ teŋ ne. Tumoo meŋ ye a loŋ ko ŋa n na meeting foloo soto, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ tombondiroo keeɲaa la ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council committee ɲiŋ to jee, a ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a fo ate ɲiŋ investigator ye ko n hakiloo be a kaŋ ne, ko i be a tara la ko de, ɲiŋ na tombo walla listoo ɲiŋ, kabiriŋ a naata naŋ meeting foloo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le soto. Wo ɲaama faŋ, i be a tara la ko de, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, I said I cannot remember whether it was mayor or not. Ŋa meŋ fo wo le, meeting wo ɲiŋ to m maŋ a loŋ fo mayor lem baŋ walla a maŋ ke mayor ti ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama faŋ, we wanted to remove the name of the mayor. Ɲiŋ ɲaama mayor too muumee la bee, n lafita ka wo le fo jee. He mentioned that he made a mistake. A ko ate ye erreur le ke, anduŋ a lafita ka a faliŋ ne i ye a yitandi. Why did you tell the investigators what you told them? I ye meŋ fo kisikisirilaalu ye, muŋ ne ye i bula i ye wo fo i ye? Lead Gomez, meŋ mu Patrick Gomez ti, a ye seedoo ɲininkaa. Seedoo be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye ko de, the reason was, daliiloo mu meŋ ti wo lem, ate hakiloo maŋ a noo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Fo miŋ ye a loŋ ko a ye meŋ fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ka a fo ko de, n hakiloo maŋ kuwo la, walla n hakiloo be a kaŋ ne, ɲiŋ ne keta. A ka munta wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko elloo lem i ye a yitandi. Are you aware that giving a false statement to a public officer is a crime? Fo i be booriŋ a kalama le ko jamaa la dookuulaa ka kuma fo a ye miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, fo i maŋ a loŋ kasi lem? Lawyer ye a ɲininkaa. Habib Ceesay, a be jaabiroo ke kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye ko de, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ bo wo kalama. Tumoo miŋ ye a loŋ ko lawyer ɲiŋ meŋ muŋ ye a loŋ ko wo lemu Patrick Gomez ti. A ye karandiroo ke a ye, i ka kuruŋolu kiitindi luwaa meŋ na, a la bundaa 114, which create the crime called giving false information to the public servant. Meŋ ye a loŋ ko wo be looriŋ bundaa le kaŋ, ka a fo ka kibaari dii jamaa la dookuulaa la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Lead Counsel Gomez said the witness did not dispute to his testifier that he was the one who told the investigators. A ko niŋ i ye a jiibee, seedeyandiriŋ moo faŋo maŋ soosooroo ke ko kumoo miŋ ye a loŋ ko wo le be safeeriŋ, ko ate le ye wo fo, ate ɲiŋ kisirilaa le ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye meŋ fo wo lemu, kabiriŋ a be wo kalimoo fo kaŋ, wo kisikisirilaalu ye, wo ye a tara a maŋ i kali, wo le ye a tinna a ye wo ke ye a yitandi. Counsel Gomez said the witness can be criminally charged. A ko niŋ i ye a jiibee, i si tuumiroo deŋ noo ɲiŋ ka seedeyandiriŋ moo ɲaatiliŋo la, meŋ mu Councillor Habib Ceesay ti, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye keeɲaa le ke, miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, bayiri a ye kuma le fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti ye a yitandi. He stated that the witness could be charged. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ tuumiri moo ɲiŋ, walantuma ɲiŋ seedoo ɲiŋ, i si tuumiroo deŋ noo a toŋo daa le, a la kee baaroo la wala fo kumoo to, meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo ye a yitandi. He said the laid down basis for this claim make reference from the written statement. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, kalimoolu to miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ seedeyandiriŋ moo ye wolu dii, aniŋ i sembeta wo la, a la oral testimony, aniŋ kabiriŋ a finta commission ɲaatiliŋo la, kumakaŋ fuloolu ɲiŋ to jee, i be a tara la ko ate faŋo ye a loŋ ne ko a ye meŋ fo a maŋ soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to ye a yitandi. Counsel Gomez said the matter could be referred to police for charges to be levied against the witness. A ko kuwo ɲiŋ, i si a samba noo poliisoolu yaa le puru i ye tuumiroo deŋ a ka munta ɲiŋ counciloo ɲiŋ na toŋo daa de. Ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye keeɲaa le ke meŋ lafita tiliŋo la siloo boyindi la, aniŋ ka kibaari dii jamaa la dookuulaa la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Habib, miŋ ye a loŋ ko a be daameŋ wo lemu Josuwandi, i ko i be a tara la ko de, a la written statement, kalimoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dii kisikisirilaalu la, July karoo tili 31, 2023 saŋo, aniŋ fanaŋ additional statement, kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a naata wolu lafaa kaŋ ne, naata September karoo tili 4, 2024 saŋo, i be a tara la i ye wolu bee landi le, i ye i marike, i ye i ke seede jaaroo ti ye a yitandi. He was asked about the 2020 National Audit Report. I ye a ɲininkaa fanaŋ kuwolu le meŋ be dendiŋ 2020 audit report ɲiŋ na ye a yitandi. The witness said he was not informed about the audit finding against him, and he did not see any audit report from the National Audit Office. A ko i maŋ a kalamutandi ka a fo a ye ko de audit, kuma konti boorolaalu ye konti booroo ke kamma ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, anduŋ a maŋ audit report fanaŋ je meŋ ye a loŋ ko wo le bota National Audit Office bulu ye a yitandi. He added he could not remember participating in a general council meeting wherein they discussed the issue of audit report. A ko a hakiloo fanaŋ maŋ a maa ka a daa bula ko general council la meeting kono, daameŋ ye a loŋ ko audit report keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i diyaamuta wo kuwo ɲiŋ na ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to ye a yitandi. Hani bii i be a ɲininkaa kaŋ waatoo meŋ na, i ko a ye ko de, a ka munta, ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta, a ka tambi ɲiŋ na munafaŋolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka soto ate ɲiŋ council ɲiŋ to, which during the time he was sick, and the council made payment. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ko a ye ko de, i saata le nuŋ, anduŋ wo ɲaama faŋ jooroo keta, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ka wuli 12 la, medical bill, miŋ ye a loŋ ko mu CT scan le ti ye a yitandi. Page 127 of the audit report indicated KMC made a medical payment for people for both local and internal medical bills without having a medical scheme. A ko a ye ko de, i ko jooroolu ka ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ be dendiŋ dookuulaalu le mennu bi jee, a tara i maŋ siloo soto, miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ, jaati kendeyaa la kuwo be laariŋ ɲaameŋ, wo bundaa ɲiŋ to meŋ mu KMC ti ye a yitandi. The auditor said KMC gave the witness, i ko konti boorolaalu ye meŋ fo wo lemu KMC de, seedeyandiriŋ moo wuli 15 ye wolu dii a la, as impost to a medical bill, meŋ be dendiŋ ko saasaa, walantuma mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka booroolu saŋ wolu la ye a yitandi. Did you make request for the impost? Fo ite le faŋo ye ɲininkaaroo ke baŋ ɲiŋ kodoo ɲiŋ na ye a yitandi? Seedeyandiriŋ moo ko de, n hakiloo maŋ a maa, fo niŋ a tara nuŋ ko ŋa n na kisikisiroo ke ye a yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo lemu Habib Ceesay, meŋ ye a loŋ ko wo lemu kansuloo ti, New Joshua, aniŋ fanaŋ Ebo Town Ward, i ko de, a fintita commission ɲaatiliŋo la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be kisikisiroo ke kaŋ mansakundaariŋo la bundaa la. Bari i ko jee to, a sonta ko a ye kuma le fo ate ɲiŋ kisikisirilaalu ye, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Ɲiŋ ɲaama faŋ lawyer meŋ be wo commission ɲiŋ to, a ko a ye ko de fo i maŋ a loŋ kasi lemu, a ka kuma fo mansakunda la dookuulaa ye, wala jamaa la dookuulaa ye, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Wo ɲaama seedeyandiriŋ moo ko a ye de, moo wo loŋ, i ko wo ɲaama faŋ a si ke noo, a ka munta a la kuwo ɲiŋ de, i si a samba noo police le de, puru i ye tuumiroolu deŋ a toŋo daa. Puru i ye tuumiroolu deŋ a kaŋo daa, hani saayiŋ n be tu la KMC le, ŋa foroyaa juubee i la kibaari taalaa Nakutu Manneh aniŋ Ajib Fatou Ceesay, wolu le ye a safee. Dembo Jah, ate le mu Human Resources Manager ti Kanifing Municipal Council, a diyaamuta Local Government Commission ɲaatiliŋo la, miŋ ye a loŋ ko loŋ kisiri kafoo ti, i ye meŋ londi. Biriŋ ate be diyaamu la kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ tombondiroo ka ke ɲaameŋ KMC, walla i ka moolu taa ɲaameŋ dookuwo la KMC, miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo foota ɲoo ko. Soko dulaalu to miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu lemu place kummaalu ti council to jee ye a yitandi. Mister Jah, ate taata foloo foloo ka seedeyaari kuwolu dii appointment o la walla tombondiroo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke Isatou Faal la, ate le mu former PR manager ti miŋ be council jee KMC, ye a yitandi kibaaroo la. Mr Jah ye a fo commissioner ye, a ko ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye signiroo ke Isatou Faal la appointment letter la, anduŋ a ye a ke meŋ tooyaa la, wo le mu CEO ti, miŋ mu Chief Executive Officer ti, a ko a ye signiroo ɲiŋ ke wo le tooyaa la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Faal la appointment o ɲiŋ na, miŋ mu a la tombondiroo ti ka a taa dookuwo la, KMC ye a yitandi. When asked what the minimum qualification for the position of PR manager is, biriŋ commissioner ye a ɲininkaa, i ko a ye ko muŋ ne mu londoo ti walla a ka munta ite ko karaŋo la karoo la, a ka munta place jumaa i ka wo le ɲininkaa, meŋ mu ite karaŋo dandulaa ti. Niŋ i naata tombondiroo la walla niŋ a tara i be taa la, ite la karaŋo ɲanta futa la tundi jumaalu to, janniŋ i be wo place dii la i la pour i ye ke PR manager ti Kanifing Municipal Council. Biriŋ a be a jaabi la, a ko i maarii ɲanta high school certificate soto la le, wo le mu grade 12 ti. I ɲanta wo soto la le, anduŋ fanaŋ i ɲanta experience soto la le, wo le mu i ɲanta mee la dookuwo la le, dookuu dulaalu to taariŋ, janniŋ i be taa la wo dookuwo la. I ko biriŋ a ye wo fo, a ka munta lead counsel meŋ be a loŋ ko wo le be siiriŋ council jee faŋo to, a ko a ye ko ɲiŋ maloo warata baake, wo le ye a tinna faŋ, niŋ ite ko a ka munta ka ke PR manager ti, i la qualification o ɲanta ke la high school le ti, ɲiŋ maloo warata. A ko bari wo le ye a tinna faŋ, a ka munta a tereŋ ti jee, ɲiŋ te moo tereŋ na, wo le ye a tinna ite be dookuwo la dulaa to, dulaa miŋ ye a loŋ ko, bundaa miŋ ye a loŋ ko faŋ, niŋ ali be kuwolu ke la, ali buka luwaa nooma, ali buka sartoolu nooma, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ dookuu dulaa la sartoolu la. Wo le ye a tinna faŋ, a kasi ti jee, walla wo le ye a tinna ite be ɲiŋ fo kaŋ ka a yitandi ko faŋ, ka moo ke PR manager ti, ite la dookuwo walla i la londoo ɲanta ke la grade 12 certificate o, ite ɲanta wo le soto la. Ɲiŋ maloo warata baake, Patrick Gomez ye a fo a ye, miŋ ye a loŋ ko ate le mu lead counsel ti. When pressed again on the same matter, biriŋ i ye a tontoŋ koteke kuu kiliŋo ɲiŋ na, a naata a loo dulaa faliŋ de, ka a yitandi ko faŋ, a ko i maarii ɲanta BSc soto la, walla bachelor degree soto la le, niŋ i be taa la PR manager la. A ka munta a ye kuma foloo meŋ fo, walla kuma foloo meŋ fo, ko i ɲanta grade 12 certificate o soto la le, meŋ mu high school certificate ti. Biriŋ i ye a tontoŋ, a ka munta a naata wo loo dulaa faliŋ. A ko hani de, i maarii ɲanta bachelor degree soto la le, pour i ye ke PR manager ti wo dulaa to, meŋ be Kanifing Municipal Council, i la human resource manager be diyaamu kaŋ. He said in Mrs Fall's case, biriŋ a be diyaamu kaŋ, a ko Aisa Faal wo la karoo la, walla wo la kuwo la de, a ko ɲiŋ aniŋ kuu doolu fatata le. Bari niŋ i ye a juubee, i ye decision o taa le fo ka paree, walla i ye simfaa taa le fo ka paree, janniŋ i be ate faliŋ noo la, walla ate te a faliŋ noo la, bari simfaa taata Aisa la karoo la fo ka paree, janniŋ kuwolu be futa la ate ma, hani saayiŋ human resource manager be a fo kaŋ. He was referred to the application and appointment letter of Mrs Faal. I ko biriŋ a futata ɲiŋ tunkuŋo to, council naata walla, a ka munta moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be local government council jee. Commissioner ɲanta, i naata hakiloo bulandi Aisa Faal la appointment letter la, tombondiri leetaro ye meŋ dii a la, ka a ye ko ŋa i taa dookuwo la le KMC. I naata wo leetaro fintindi, ka a landi human resource manager ɲaato, kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ kuu kiliŋo ɲiŋ na, aniŋ waati kiliŋo ɲiŋ, a date ɲiŋ bee mu waati kiliŋo le ti, i ye a landi a ɲaatiloo la a yitandi. In his response to the lead counsel, biriŋ a be jaabiroo ke la, lead counsel la miŋ ye a loŋ ko wo le be commission o to, witness Jah ye a yitandi faŋ, a balanta kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, a ko a si ke noo faŋ, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko mistake le mu ate la karoo la, niŋ i naata tambondiroo ɲiŋ na a ye a yitandi. However, lead counsel Gomez argued that the applicant applied for the job the same day. A ko niŋ i ye a juubee biriŋ a be a fo kaŋ a ye, a ko a ye ko niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu Aisa Faal ti, a ye kibaaroo walla a ye dookuwo ɲiniŋ luŋ kiliŋo ɲiŋ faŋo la, wo luŋ kiliŋo ɲiŋ faŋo la, daameŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye dookuwo soto, anduŋ a waatoo a be dookuwo la nuŋ daameŋ, wo le Mayor Talib Ahmed Bensouda, a be dookuwo la nuŋ wo le ye, election o waatoo la, anduŋ a naata a la interest ɲininkaa, walla a naata a la lafoo yitandi, ko a lafita dookuwo ke la Kanifing Municipal Council election o koolaa, a ye a yitandi. It is an arranged employment, is that possible? Counsel ko a ye ko walla Patrick Gomez ko a ye ko, fo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye a kacaa le fo ka paree, ka a yitandi ko m be i taa la dookuwo la le, niŋ n pareeta karte fayoo la, fo ɲiŋ mu arranged employment ne ti baŋ, Patrick Gomez ye a ɲininkaa, miŋ ye a loŋ ko wo le human resources manager ti. The witness agree that it could be and equally agree that the employment process of Mrs Faal did not follow due process. A ko a ye ko tooɲaa, a si ke noo, ɲiŋ mu kambeŋo le ti fo ka paree, anduŋ fanaŋ a naata soŋ ko tooɲaa tooɲaa, Mrs Faal miŋ mu Isatou Faal ti, a la tombondiroo ka taa dookuwo ke KMC, tooɲaa tooɲaa i maŋ sartoolu nooma de, miŋ mu due process ti, Angileelu ka a fo ɲaameŋ. He said when he started work for the council in 2018, a ko biriŋ a ye dookuwo daamuta 2018, biriŋ a be dookuwo daamuta la jee KMC waatoo la faŋ, a ko i maŋ guidelines soto meŋ mu sartoolu ti, simfaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta nooma la, niŋ i naata tombondiroo la karoo la wo dulaa to. Wo kamma la, service scheme ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu dookuu bundaa la sartoolu be taama kaŋ ɲaadii le wo dulaa to. Wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a maŋ tara taama kaŋ, ko a ɲanta taama la ɲaameŋ, a ye a yitandi. Witness Jah was presented with several letters he wrote to Mrs Faal. I naata kibaar letter jamaa fintindi ka a yitandi a la, miŋ ye a loŋ ko faŋ ate human resource manager, ate faŋo le ye wo safee. fee, Isatou Faal yaa, meŋ ye a loŋ ko a ye a dandalaa, a ko ɲiŋ Isatou Faal, a ka tu late la dookuwo dulaa le, waati doolu faŋ a buka naa dookuwo la, ate human resource manager, a naata dandalaa letter jamaa safee, ka a yitandi ɲiŋ, ka a samba ɲiŋ Isatou Faal ye. I ko wo letteroolu, council naata walla local government council commissioner, wolu faŋo naata wo letteroolu fintindi, ka a yitandi a ɲaatiliŋo la, Dame ye a loŋ ko a ye wo sabatindi le, a ko tooɲaa, ate le wo letteroolu safee ka taa Isatou Faal yaa, bari a ye a dandalaa waati jamaa, verbally, diyaamoo la karoo la, letteroo la karoo la, ka a yitandi a la ko ite de, i maŋ soobeyaa i la dookuwo la, i ka tu late la le, anduŋ fanaŋ i buka naa dookuwo la, wo letteroolu jamaa ye a fintindi, ye a landi a ɲaatiliŋo la, ye a yitandi council jee. This is what happen when you appoint unqualified people to certain position. Council Gomez ko a ye ko, ɲiŋ ne mu faŋ mu problemoo ti, niŋ a taata i ye moolu tomboŋ, i ye moo tomboŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ a faa, walla a maŋ a place, a makaamoo soto, i ye ɲiŋ placeoo dii a la, placeoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ a makaamoo soto, ɲiŋ ne ka finti a kunnatoo la, bari i ye a juubee faŋ, a buka soŋ naa la dookuwo la, waati doo la a ka late le, a buka naa waatoo la, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ali ye dookuwo dii moo le la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ a karaŋo soto, walla a maŋ, ka munta a maŋ placeoo maafaa. Council ɲaata wo yitandi a la. Hani saa a be continuer kaŋ, ka continuer ka kuwolu yitandi a la, Nuruddin meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko wo lemu protocol officer ti, meŋ ye Talib Ahmed Bensouda, a naata wo fanaŋ na kuwolu fo a ye, meŋ ye a loŋ ko wolu be dindiŋ na a la fayiloolu la, commission ye wo fintindi a ɲaatiliŋo la, ka wo fanaŋ yitandi. Mr. Adams' appointment did not also follow due process. He was asked if he was familiar with the audit report. A ko a ye ko faŋ, ɲiŋ Nuru Adem fanaŋ, a la tombondiroo, aniŋ luwaalu foota ɲoo koo, aniŋ sartoolu, taamandiri buloo meŋ ye a loŋ ko i ka moolu tomboŋ a la, aniŋ wo fanaŋ foota ɲoo koo le, i naata report fintindi a ye, meŋ ye a loŋ ko auditor la report lemu, kuwolu to meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ employment process la, ka munta taaroo ka ke ɲaameŋ KMC, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ i la qualificationoo la, meŋ mu i la karaŋolu la buloo danta mintoo le, aniŋ i la positionoo ye mennu soto, i naata wolu fanaŋ bee fintindi ka a landi a ɲaatiliŋo la, Dame ye a loŋ ko a ye ɲiŋ faŋ a sabatindi, ko tooɲaa be a kalama le, ɲiŋ audit report kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fintita, a ka munta human resources manager sonta wolu fanaŋ na, ko wolu bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye a kalamuta le, i ko a ka munta taa sitting ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kiisitiroo ɲiŋ ti, a be continuer la, ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo be duŋ na a niŋ ɲinnu teema. Bari i ko de, a ka munta human resources manager, meŋ ye a loŋ ko wo le be KMC, Dembo Jah, a sonta ko tooɲaa tooɲaa, a ka munta ye moolu taa dookuwo la. Processoo meŋ ye a loŋ ko mu simfaɲaalu ti, ka tambi asylum seeker la, mennu ka asylumoo ɲini, dinkiraa to meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Albania ti, ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko kabiriŋ hataajitoo mitiŋo sotota teneŋ tambilaa, i be a tara la ko le, coalitionoo meŋ ye a loŋ ko wo le a ɲaatonkayaa, meŋ ye a loŋ ko wo le Meloni ti. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a kankulaa. Ko niŋ i ye a jiibee, kabiriŋ i ye jiibeeroo ke banku 22 la, meŋ ye a loŋ ko wo le ye wolu la kuwo koroosi, meŋ be dendiŋ la seendiroo ɲiŋ na karoo la. Banku 19 be jee, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu je ko de, wolu mu bankulu le ti, meŋ ye a loŋ ko wolu la kuwo be koyiriŋ, ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee Bangladesh, Egypt, Ivory Coast, Ghana, Morocco, Senegal, Sri Lanka, Tunisia, i ko i be a tara la ko de, wolu mu bankulu le ti meŋ ye a loŋ ko significant amount, moo jamaa baalu be jee, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu luntaŋolu ti, i ka bo naŋ wo bankuwolu kaŋ, ka duŋ naŋ Italy bankoo ɲiŋ kaŋ, ye a yitandi. Jamaa be jee, i ka naa naŋ meŋ na wo leŋ kuluŋo ti, ye a yitandi. Cameroon, Colombia, aniŋ fanaŋ Nigeria, i ko i be a tara la i ye wolu daa bondi kayiti foloo kono le meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le safee. Bayiri i ye a je ko de, wo bankuwolu mu bankulu le ti, meŋ ye a loŋ ko i maŋ tanka, ye a yitandi. The initial visa disruption last Friday. I ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la loo dulaa foloo meŋ ye a loŋ ko i ye wolu taa, londiroo keta wo la ɲiŋ arijuma tambilaa. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko Rome court, kiiti buŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be Rome, i be a tara la ko de loo dulaa taa. Ka a je ko de migrants meŋ ye a loŋ ko wolu lemu ɲiŋ luntaŋolu ti, i te i seendi noo la i la bankuwolu ɲiŋ kaŋ. Niŋ a tara nuŋ ko de, i maŋ a jiibee fo wo bankuwolu ɲiŋ, alihaaloo meŋ ye a loŋ ko wo le be jee fo a be koyiriŋ ne, fo a maŋ koyi, ye a yitandi. This decision was influenced. I be a tara la ko de, ɲiŋ loo dulaa, daliiloo meŋ ye a saabu fo a taata, wo leŋ kuma kuntoo meŋ ye a loŋ ko wo le keta European Court of Justice, meŋ ye a loŋ ko wo le be Luxembourg, ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, policy adjustments, taamandiri ɲaa sartoo la karoo la, i ye yuruwandiroolu ke walla i ye lafaaroo ke wo fannaa ɲiŋ na, ka tambi niŋ ate ɲiŋ tontondiroolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le laata United Kingdom, meŋ ye a loŋ ko wo le Angleterre mansakundaa ɲiŋ de. Koomanto i be a tara la, wolu fanaŋ ye hamoo soto, ko moolu mennu be i la bankoo kaŋ mennu maŋ kayitoo soto, i be wolu samba la daameŋ, wo le Rwanda ti, ye a yitandi. Bari kabiriŋ mansakundaa faliŋo keta ate ɲiŋ United Kingdom bankoo kaŋ, i be a tara la ko de, la ɲiŋ Prime Minister kutoo, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ Starmer ti, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye loo dulaa faliŋ walla wo feeroo ɲiŋ a ɲaa kaasi wo la le, ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, Italy la mansakundaa, wolu ko de, a ka munta ɲiŋ feere kutoo meŋ ye a loŋ ko i lafita wo le taamandi la, ka moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be naa la naŋ kooma siloo la, ka duŋ itelu la bankoo ɲiŋ kaŋ, ka i murundi i la bankoo kaŋ, ko wolu bankoolu ɲiŋ na kuwo be koyiriŋ ne. I ko i be laariŋ ne ko feeroo ɲiŋ be bula la, ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko saayiŋ teŋ, i be a tara la itelu lafita ka meŋ taamandi, luntaŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le intercept, walla i ye i muta, faŋ baa la siiloo laata ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Mennu ye a loŋ ko faŋ wolu be i kuŋo tiliŋ kaŋ, a be ɲiŋ Albania le, aniŋ fanaŋ ka bo dulaa ɲiŋ to. I be a tara la itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be wolu transfer la walla i be i samba la dulaalu to. Kampoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo fensi, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko a niŋ jee dammaŋ jamfaa ye a yitandi. Their asylum application, wo ɲaama, moo wo moo ka munta i ka meŋ kumandi sukuroo la. Kaŋo meŋ ye ite wulindi i la bankoo ɲiŋ kaŋ, fo i lafita sii la Italy bankoo ɲiŋ kaŋ. I ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo kaŋo ɲiŋ landi. Anduŋ wo ɲaama faŋ i be a jiibee la, anduŋ i be a tariyandi la. I ko bari wo ɲaama koleyaa miŋ ye a loŋ ko wo leŋ soto buloo la detoo la, i ye mennu naa fee naŋ. A ka munta wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko will theoretically be repatriated. I be wolu murundi la bankoo ɲiŋ kaŋ ne, i bota naŋ daameŋ, i ye a yitandi. The Italy-Albania agreement signed last year. I be a tara la ko de Italy aniŋ ɲiŋ Albania, a ka munta kambeŋo meŋ dunta i teema, i ye a siiɲaa seruŋ saŋo. I ko i be a tara la ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i be a jiibee kaŋ baake. Brussels aniŋ fanaŋ European nations, tubaabuduu bankoolu, i bee be a jiibee kaŋ ne. Hani United Kingdom, miŋ ye a loŋ ko wo lem Britishoolu ti, wolu faŋo be a jiibee kaŋ ne, i ye a yitandi. Despite the new law, ka tambi ɲiŋ luwaa kutoo la, there is an anticipated legal challenge. I be a tara la jamaa be yillaariŋ ko luwaa la tontondiroo be taama la Italian court jee le, kiitii buŋo miŋ ye a loŋ ko be Italy le. Bayiri hani bii, moolu be ɲininkaaroo ke kaŋ ne fo de ɲiŋ simfaaɲaa kutoo miŋ ye a loŋ ko wo le be taama kaŋ teŋ, fo a si sele noo luwaa kaŋ ne baŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ koomanto, Italy la luwaa député buŋo ye meŋ landi, i ye a yitandi. Bari wo bee ɲaama, i be a tara la ko de Salvador, miŋ ye a loŋ ko constitutional lawyer professor lem, meŋ ye a loŋ ko a be university doo to, i ko a ye sikoo yitandi baake ko mansakundaa ɲiŋ de, i la ɲiŋ feere kutoo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Albania la karoo la, fo i be a taamandi noo la le baŋ, i ye a yitandi. Tumoo meŋ na, ate ye meŋ je wo le potential conflict, ko i la wo simfaaɲaa miŋ ye a loŋ ko i lafita wo le taa la, aniŋ tubaabuduu luwaa si fo doo ɲoo koolo, i ye a yitandi. Justice Minister miŋ ye a loŋ ko wo lem Carlo Nordio, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko de, luwaa ɲiŋ i ye a dadaa ɲaameŋ, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to a be foroseeroo ke la, judicial enforcement, pour tiliŋo la dookuulaalu ye luwaa ɲiŋ sembentuyandi, i ye a taamandi, i ye a yitandi. He, however, conceded that appeals could be directed to the Constitutional Court. Wo ɲaama, a kuwo maŋ mennu ɲaa faa, niŋ i ye sootaari daa soto, i si a kuwo ɲiŋ senkaŋ jiibee noo le Constitutional Court, miŋ ye a loŋ ko wo le ka marali kaŋo jiibee, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, new migrant facility, i ye dinkiraa kutoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dadaa, ate ɲiŋ Albania, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be kenseyaariŋ ne. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, Egyptian 16, Bangladesh diŋolu fanaŋ, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ lookuŋ tambilaa, i futata wo dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi, were promptly returned to Italy. Bari wo ɲaama, i ye i murundi Italy le. Wo be dendiŋ meŋ na wo lem, ate ɲiŋ Rome la kiitii buŋo ye kumoo kuntu ɲaameŋ, i ye a yitandi. The legality of the scheme will be put into test once more than Italian Navy transport the next batch of the migrants. I ko i be a tara la ko de, ɲiŋ kuwo ɲiŋ na tobeŋo, a la aniŋ luwaa la taa ɲoo ye, i ko wo be loŋ na waatoo meŋ na, wo le niŋ a tara Italy la ɲiŋ baa kono soojaroolu ye moolu muta, mennu bi taa kaŋ kooma siloo la, i ye i naa fee naŋ, ate ɲiŋ Albania. Wo waatoo leŋ a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be koyi la, i ye a yitandi. Seruŋ saŋo, i ye a fo ko de, moo 150,000, wolu le futata Italy bankoo ɲiŋ kaŋ. Jamaalu bi jee bota naŋ Libya aniŋ Tunisia, ka taa sii wo bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I be a tara la ko de, Miss Meloni, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ sanji 2 koomanto, anduŋ wo ɲaama faŋ, i ko a be loodulaa taa la kuluŋolu la duŋo la wo bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. She reiterated on Monday, i ko a ye kumakaŋo ɲiŋ senkaŋ teneŋ luŋo, anduŋ a ye a bambandi. We will continue to work tirelessly to defend our borders. N be dookuwo ke la ɲaa siyo bee ɲaama, ka n na naanewolu tanka, to re-establish a fundamental principle. Ka sarti bambandiŋolu ka i londi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. You can only enter Italy legally. I be duŋ na Italy bankoo kaŋ ɲaameŋ, luwaa la siloo i be duŋ na a la wo dammaa le, ka tambi ɲiŋ sartoolu niŋ taamandiri ɲaalu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee. Bari i ko Italy ye kankulaaroo ke de, ko wo moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka naa kooma siloo la ka duŋ i la bankoolu kaŋ, i ko i si i seyindi noo le de. Tumoo miŋ ye a loŋ ko Gambia aniŋ banku 18 koteŋolu, i ye a fo ko de, wolu mu bankoolu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu tankata le. Anduŋ wo ɲaama faŋ a ka munta, niŋ mennu naata naŋ i ko i la bankoo ɲiŋ, koleyaa le ye ite bondi i la bankoo kaŋ pour ka naa Italy, i ko a si ke noo i si ite maarii murundi noo le ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bayiri i ye a je le ko bankoolu la kuwo be koyiriŋ ne. Bari i ye a je ko bankoolu la kuwo be koyiriŋ ne, i be i murundi la i la bankoo to le. Hani saayiŋ ŋa continuer kibaaroolu la. Presentation miŋ ye a loŋ ko wo le keta African Commission on Human and Peoples' Rights, wo lemu Afrika la kafoo miŋ ye a loŋ ko wolu le ka juubeeroo ke hadamadiŋolu la ɲantoolu la aniŋ i la taranfambuloolu. Gambia, i la Press Union miŋ ye a loŋ ko wo lemu kibaari bundaalu la kafoo meŋ be bankoo kaŋ jaŋ, i ye yitandiri ke Gambia la dookuwo walla kibaari bundaalu be ɲaadii Gambia bankoo kaŋ ɲaadii, ɲiŋ saŋo la aniŋ saŋolu meŋ tambita. I i ye a yitandi ɲiŋ commissiono ɲaatiliŋo la, miŋ ye a loŋ ko wolu le marata Afrika la ɲantoolu la aniŋ i la hadamadiŋyaa kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, Gambia, Afrika bankoo kaŋ, walla Afrika bankoolu kono, Gambia be wolu le kono. Ɲiŋ presentation walla ɲiŋ jateyandiroo, meŋ ye a ɲaatonkaa wo le mu Mister Modou Joof, ate le mu Secretary General ti Gambia Press Union, anduŋ a ye a yitandi beŋ 81njaŋo, meŋ mu i la ordinary session ti, commissiono ɲiŋ na beŋo le, meŋ ye a loŋ ko i ka a ke taariŋ taariŋ duniyaa kono, a yitandi. He told the commission that after surging to a 46th position. A ye a yitandi ɲiŋ Africa Human Rights Commission la, meŋ ye a loŋ ko wolu le marata hadamadiŋyaa la ɲantoolu la. A ko de, tumoo meŋ na Gambia tarata nuŋ tunkuŋ 46njaŋo to, meŋ ye a loŋ ko wo le mu press index ti, duniyaa la karte fa walla duniyaa la kibaari bundaalu la kuwolu be laariŋ ɲaadii le, niŋ i naata taraŋ fambuloo la taariŋ taariŋ duniyaa kono, 2023. I ko Gambia jiita koteke duuma la, 12 point, i ye wo le jiita wo le duuma, i taata 58 positiono ɲiŋ to, anduŋ meŋ ye a tinna wo keta, biriŋ Mister Joof be a fo kaŋ, a ko i ka attaqueo meŋ ke journalistolu la, ka ɲapi journalistolu kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari fanaŋ, restrictive media laws, wo le mu kibaari bundaa walla luwaa jawoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be kibaari bundaalu tontoŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Economic challenges, challengeroo i ka meŋ soto fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ fankoo la karoo la. A bee kono, i ye tax jawoo meŋ laa kibaari bundaalu kaŋ, lack of substantive, bari fanaŋ mansakundaa buka a buloo duŋ kibaari bundaalu koto bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ fanaŋ lack of mechanism to ensure a safety of journalists. I buka fanaŋ feeroolu landi, meŋ ye a loŋ ko journalistolu be tara tankariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, lack of implementation of the access to information law. Tumoo meŋ na fanaŋ mansakundaa ye meŋ fo, ko i ye a ke luwaa ti, i buka baara a la, meŋ ye a loŋ ko kibaari bundaalu walla kibaari taalaalu be kibaaroo soto la ɲaameŋ, meŋ ye a loŋ ko a keta luwaa ti nuŋ bankoo kaŋ jaŋ, access to information law, bari fanaŋ i maŋ tara a taamandi kaŋ ko i ɲanta a taamandi la ɲaameŋ, Mister Joof ye a fo African Commission of People and Human Rights, a ye i la kafoo ɲiŋ ɲaatiliŋo la a yitandi. He summed up the short situation of the media. A ye ketendiroo ke kibaari bundaalu la taroo be ɲaadii le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Gambia jaŋ, i la taraŋ fambuloo be ɲaadii le, i la tankoo be ɲaadii le. A ye biriŋ a be wolu saata la, a naata ɲiŋ ne fo baŋ, a ko tooɲaa tooɲaa, progress keta nuŋ koomanto, ɲaatotaa sotota nuŋ koomanto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, bari a ka munta lanjuru baalu fanaŋ sotota koteke, meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ press freedomo la, ka bo kuwolu to meŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ, a ka munta lanna tambi kuwolu mennu ka laa kibaari bundaalu kaŋ. Doolu bi jee faŋ, bala jaata lipoo ka ke cuŋ, i ka journalistolu muta ka i lipa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo loŋ assault ti. Doolu fanaŋ, a saŋolu meŋ tambita, verbal threat. Doolu bi jee, i ka kumandoo ke ka kibaari taalaalu silandi bankoo kaŋ jaŋ, media houseolu meŋ ye a loŋ ko wolu le kibaari bundaalu ti, mennu be bankoo kaŋ jaŋ, i ka kumoolu fo i ye aniŋ i ka luwaalu meŋ landi i kunna to la, wolu bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be kibaari bundaalu tontoŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. GPU la Secretary General be a yitandi kaŋ African Commission ɲaatiliŋo la. He cited a host of incidents to back his assertion. Bari fanaŋ, a naata daliiloolu fo, meŋ ye a tinna faŋ a ye ɲiŋ kumoolu fo, minnu ye a loŋ ko faŋ a ye wolu le saata teŋ. A ko faŋ niŋ i ye a juubee, mansakundaa, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ i la commitmentoo, meŋ mu i loodulaa ti, i ye meŋ fo nuŋ koomanto ko i be a ke la, puru ka media lawolu walla ka kibaari bundaalu meŋ la luwaalu, mennu be tontoŋ kaŋ ka a faliŋ. I maŋ wolu faliŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ criminal lawolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ, a bee kono false publication and broadcasting. Mansakundaa ye laahidoo taa ko i be a faliŋ na, i maŋ a faliŋ. Bari i maŋ daŋ wo dammaa la, bari fanaŋ i be luwaalu ɲiniŋ, i be i munafankaa la le. Daameŋ ye a loŋ ko i be kibaari taalaalu charge ka la ɲiŋ bankoo kaŋ, ka i samba kiitiyo la. I naata misaaloo fo, Voice newspaper la kibaari taalaa fula, daameŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i be kiitiyo la. Anduŋ i ye a yitandi faŋ, ɲiŋ niŋ African Union walla ECOWAS la recommendationolu suuteeroolu foota ɲoo koo le, i niŋ TRRC la suuteeroolu foota ɲoo koo le, minnu bee ye a yitandi ko ɲiŋ luwaa ɲanta repeal la walla ɲanta a bondi la Gambia la mara kitaaboo koto le, bari Gambia niŋ wolu ye koo dii ɲoo la, meŋ ye a loŋ ko i ye ECOWAS soosoo, i ye TRRC la recommendationo soosoo, daameŋ Modou Joof ye a yitandi. Mister Joof hani saayiŋ a be kutaami kaŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le suula kuwolu ti. A ko ɲiŋ sanji 3 meŋ ye a loŋ ko wo le tambita, enactment and access to information law. A ko puru ka luwaalu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le dundundi bankoo kaŋ jaŋ, puru moolu fanaŋ ye suuloo soto, i ye futa ɲiŋ luwaalu ma meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kibaaroo ti i be a soto la ɲaameŋ. Hani saayiŋ mansakundaa maŋ a implement, walla i maŋ baara a la ko i ye a fo ɲaameŋ, mara kitaaboo kono i ye a yitandi. GPU made a host of recommendations, which includes putting an end to impunity and violence against journalists. GPU, meŋ mu Gambia Press Union ti, i naata suuteeri kuu jamaa fo Afrika la ɲiŋ kafoo ɲaatiliŋo la, a bee kono, puru i ye tajiriyaalu daŋ, i ka meŋ tiliŋ kibaari taalaalu la bankoo kaŋ, ɲapinkaŋ i ka meŋ ke kibaari taalaalu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari fanaŋ i kana daŋ wo la, i ye luwaalu faliŋ meŋ ye a loŋ ko wo le reform ti, media lawsolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, GPU naata wo fo ɲiŋ bundaa meŋ ye a loŋ ko wolu le marata Afrika moolu la luwaalu la, walla moolu la taraŋ fambuloolu la, aniŋ i la ɲantoolu la bankoo kaŋ jaŋ, a yitandi. The full text will also, i ko kumakaŋo a ye mennu fo, aniŋ kuu koteŋolu, wolu bee bi naa ɲaatonto, bari i ye a yitandi faŋ, Gambia Press Union, biriŋ i be diyaamu kaŋ kafoo ɲaatiliŋo meŋ ye a loŋ ko wo le mu African Commission on Human and Peoples' Rights, Ka a yitandi i la ko de, Gambia la kibaari bundaalu, i niŋ journalistolu, i la kuwolu be ɲaadiŋ bankoo kaŋ. I naata a yitandi ɲiŋ bundaa la de, i ko kibaari taalaalu la ka munta doroŋ, i maŋ tara kayiroo kono de, bari i ye a yitandi i be ɲapikee kaŋ, luwaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le luwaa jawolu ti, mennu ye kibaari bundaalu tontoŋ, hani saayiŋ wo luwaalu bi jee le. Anduŋ ɲiŋ mansakundaa miŋ ye a loŋ ko i be a bondi la jee niŋ i siita, bari i maŋ a bondi, i maŋ daŋ wo la, i be wo luwaa jawolu, i be wolu use kaŋ puru ka kibaari taalaalu tontoŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Modou Diouf, Secretary General, meŋ be Gambia Press Union, a ye a fo African Human and Peoples' Rights Commission o ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko fo a be diyaamu ke ɲaatiliŋo la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la. Police have no power to beat citizen, Justice Jaiteh stress in court. Meŋ ye a safee wo le Landing Ceesay ti Kerr-Fatou, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, Honorable Justice miŋ ye a loŋ ko wo le mu kiiti teelaa ti, meŋ be kiiti buŋ sandonkoo to, Justice Ebrima Jaiteh, i ko wo le diyaamuta Gambia Police Force ye, miŋ ye a loŋ ko wo le mu bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu poliisoolu la karoo la de, ko i maŋ kaŋ soto luwaa la karoo la puru ka ɲapi moo kaŋ ka a kelendi. I ye a yitandi, Justice Jaiteh, i ko a ye ɲiŋ kalimoolu banke le tumoo miŋ ye a loŋ ko Abubacarr Saidykhan, a bota daamiŋ wo le mu Kombo Lamin ti, Brikama tundoo kaŋ, i ko i ye tuumiroolu deŋ a toŋo daa, ko a ye dindiŋo, a ye wo le londi kewoo la, meŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 16 ka taa sanji 18, i ye a yitandi. Saidykhan, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo deŋ a toŋo daa October karoo tili 29, 2021 saŋo, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a ye kuu le ke meŋ niŋ siloo maŋ taa. I ko a ye a tuumi ko de, a ye dindiŋo londi kewoo la. Anduŋ niŋ i be a kuluŋ na luwaa koto, i be a kuluŋ na, a ye ka kuruŋolu kiitindi luwaa meŋ na, a la bundaa naaninjaŋo, i ye a yitandi. Bankoo la moolu ye a fo ko de, ate ɲiŋ Abubacarr Saidykhan, August karoo kono, 2021 saŋo, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko a ye dindiŋo doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko a ye wo laaɲooyaa Lamin saatewo kono, wo siyo be sanji 16 le. Daameŋ ye a loŋ ko i ko a ye luwaa tiɲaa, i ye a yitandi. I ye a fo ko de, July karoo tili 5, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, bankoo la moolu naata naa tuumiroo ɲiŋ faliŋ, ka a bondi ko a ye dindiŋo ɲiŋ foroseetoo laaɲooyaa le. Ɲiŋ ɲaama, i ye tuumiroo deŋ a toŋo daa, wa i ye tuumiroo ɲiŋ faliŋ, ka a bondi ko a ye a foroseetoo laaɲooyaa le. Ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko dindiŋo ɲiŋ, a ye wo londi kewoo le la, i ye a yitandi, ali si kato. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee, Saidykhan ɲiŋ ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko dindiŋo ɲiŋ i ko i ye a tuumi ko a ye wo le musuyaa, a ye wo le tiɲaa. Anduŋ i ko a niŋ siloo foota ɲoo koo la, i ye a yitandi. Wo ɲaama prosecution na, i ko i ye a fo ko de, Saidykhan, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ dindiŋo ɲiŋ, a niŋ wo ye laa le. Anduŋ wo ɲaama faŋ wo keta August karoo le kono, 2021 na, Lamin saatewo kono, i ye a yitandi. Ɲiŋ Abubacarr Saidykhan, i ko tumoo meŋ na, bankoo la moolu fanaŋ ye i la fannaa ɲiŋ kumfaa. Saayiŋ ate fanaŋ ye a la balambaayaa daamuta kiiti buŋo ɲaatiliŋo la. A ye a fo ko de, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 24 ne, truck driver le mu a ti, anduŋ a be sabatiriŋ daameŋ wo le Lamin ti, tumoo meŋ na i be a muta kaŋ. Tumoo meŋ na i ye a ɲininkaa, ɲiŋ tuumiroo meŋ be dendiŋ a toŋo daa, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko dindiŋo le bi jee, meŋ siyo be sanji 16 ka taa sanji 18, ko a ye wo londi kewoo la, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko de, i ye ate muta le. Tumoo meŋ na poliisoolu ye a kumandi siloo kaŋ, i ko a ye n suulata i la le. A ko i ye ko de, i ye a ɲininkaa, muŋ ne ye a saabu i keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i la mutoo ɲiŋ naata ɲaadii le? Council M Ceesay, wo le be looriŋ a tooyaa la kiiti buŋo to. A ko a ye tumoo meŋ na i be nte muta la de, i maŋ a fo n ye daliiloo meŋ ye a tinna i ye n muta. Poliisoolu ye meŋ fo n ye wo le, i suulata n na police station o to le, Abubacarr Saidykhan be a yitandi kaŋ. Ate ntente ka a fo waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ ɲaama, kabiriŋ a taata poliisoolu ye a kumandi, i ye a samba Abuko police station. Kabiriŋ i ye a bondi wo to, i ye a samba Nemakunku police station, i ye a yitandi. Tumoo meŋ na i ye a ɲininkaa, fo i ye a loŋ ne wo waatoo ɲiŋ na, muŋ ne ye a saabu poliisoolu be i muta kaŋ baŋ? A ko i ye hani de, n maŋ londi soto waatoo ɲiŋ na. Muŋ ne ye a tinna i be n muta kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, fo i ye n samba Nemakunku, i ye a yitandi. A tumoo meŋ i ye a loŋ ko i be jee, fo i ye a fo i ye le, jumaa le ye i kalaame police kundaa ɲiŋ to baŋ? A ko de, i ye nte dundi seeloo kono, fo talaŋ 10 niŋ futa, ka taa talaŋ 1 maafaŋo la. CID yelu naata n bondi, i ye n samba i la ofisoo kono, i ye a yitandi. I ye n ɲininkaa ɲininkaari jamaa la, meŋ jokontoo mu muŋ ne ti, n ka muntoo kuu ɲaadii le ke. Aniŋ wo ɲaama fanaŋ, i ye n ɲininkaa dindiŋo ɲiŋ na kuwo la, a yitandi. N ko i ye ko de, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dindiŋo n nene maŋ a beŋ-ɲooyaa. Bari wo ɲaama, a ka munta de, i ye n kalamutandi dindiŋo ɲiŋ na kuwo la. N ko i ye nte maŋ dindiŋo ɲiŋ loŋ, i ye a yitandi. Abubacarr Saidykhan, hani bii a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, meŋ mu tuumimoo ɲiŋ ti. A ko de, a poliisoolu ɲiŋ, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ɲininkaa. I ko i ye a ɲininkaa dindiŋo ɲiŋ na kuwo la. I ye a tuumi ko a ye meŋ londi kewoo la. A ko i ye ko nte maŋ wo loŋ. Anduŋ wo ɲaama, i ko a ye ko i be faniyaa la. Ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a la kumakaŋo bayi ko wo maŋ ke tooɲaa ti, i ye a yitandi. The police said I was lying. Poliisoolu ko nte be faniyaa le fo kaŋ. Ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ɲiŋ ɲaama, Officer Njie, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumandiroo ke Officer Sow la. Ka a fo a ye ko de, ate ɲiŋ seedoo ɲiŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ, wala ɲiŋ tuumimoo ɲiŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a balanta le, puru ka tooɲaa fo i ye a yitandi. The officer Sowe instructed Officer Njie. Ɲiŋ ɲaama ɲiŋ Officer Sowe, a ko Njie ɲiŋ ye ko, ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, m maŋ a loŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a be tooɲaa fo la le i ye a yitandi. A ko wo ɲaama le, they confronted me. I ye a kumaasi ka n kelendi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ko m be tooɲaa fo la le i ye a yitandi. I was handcuffed. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye n ɲankoŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaa saabu faŋ, ɲiŋ Officer Njie aniŋ Officer Sowe, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kumaasi ka n lipa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to i ye a yitandi. Bayiri i ko nte mu moo le ti, meŋ ye a loŋ ko m be faniyaa le fo kaŋ. Kabiriŋ ko m maŋ dindiŋo ɲiŋ loŋ, meŋ ye a loŋ ko i ko ŋa wo le mantoora i ye a yitandi. I ye a ɲininkaa, i ko a ye police jumaa ɲoolu lemu ɲiŋ ti. Justice Ebrima Jaiteh, a ye seedeyandi wala tuumimoo ɲiŋ ɲininkaa wo la. A seedee kaŋ de, a ko a ye ko ɲinnu mu Officer Njie le ti, Officer Sowe, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye n kelendi le. Anduŋ i bota daameŋ wo le Nemakunku Police Station ti i ye a yitandi. The station officer, meŋ ye a loŋ ko wo lemu SO ti wo police kundaa ɲiŋ to, wo le faŋo mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a daamuta ka nte lipa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. They asked them to take me to the cell. Wo ɲaama a ko i ko i ye nte samba seeloo ɲiŋ kono a ye a yitandi. I will be very surprised that the police in uniform are beating citizen. A kuwo be ke la n ye tereŋma kuu baa ti. Poliisoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be uniformoo kono, i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka moolu lipa. Wo kuwo be n tereŋ na le. That is very uncivilized of them. Kuu le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, a maŋ ɲaŋ ke la fanaŋ de. I will be disappointed. A kuwo ɲiŋ be n jiki la teendi la, niŋ a tara de wo lemu kuluŋo lontankaŋo ti ko poliisoolu ka moolu lipa le i ye a yitandi. The police have no power. Sembe maŋ tara poliisoolu bulu luwaa la karoo la puru ka moo morondiŋ ka i lipa bankoo kaŋ. Justice Jaiteh be a yitandi kaŋ. Counsel M Ceesay informed the court that, a ko de, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lemu tuumimoo la lawyer ti, a ye kiitii buŋo kalamutandi. A ko i ko de, n lafita ka kiitii yele kiitii kono. N lafita wo le ke la de, meŋ be dendiŋ ɲiŋ lanna tambi kuwo la. I ye meŋ tiliŋ moo la miŋ ye a loŋ ko m be looriŋ wo le tooyaa la, meŋ mu ɲiŋ tuumimoo ɲiŋ ti i ye a yitandi. He then stated that the court subsequently dismissed. Bari ko wo ɲaama, a tumoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, kiitii buŋo naata loodulaa taa, ko a be kiitii yele la kiitii kono, i ye wo bayi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo tooyaa la kiitii buŋo ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko wo le Counsel F Drammeh ti, representing the state, indicated that when they called to testify, the police deny having beaten Abubacarr Saidykhan. A ko kabiriŋ i ye i kumandi puru i ye diyaamu, poliisoolu ye meŋ fo wo lemu, ɲiŋ Abubacarr Saidykhan, itelu nene maŋ wo lipa i ye a yitandi. If the police sworn that they did not beat the accused person, then the accused also sworn that the police beat him, then one of them must be lying. Niŋ poliisoolu ye kali ko ɲiŋ Abubacarr Saidykhan, meŋ mu tuumimoo ɲiŋ ti, i nene maŋ a lipa, anduŋ wo ɲaama baŋ tuumimoo fanaŋ ye kali ko poliisoolu ye a lipa le, wala wo fuloolu kono de kiliŋ ne be faniyaa fo kaŋ. Justice Jaiteh ye a yitandi. Justice Jaiteh emphasized the police are only just testify in using force. A ko de, poliisoolu semboo miŋ ye a loŋ ko wo le kaaɲanta, i ɲanta wo le taamandi la, niŋ a tara i be moo muta la. Beyond that, they have no right to harm any citizen physically. Niŋ a bota wo la, i maŋ ɲantoo ɲanti soto puru ka lonna tambi kiliŋ taamandi bankudiŋ kiliŋ kaŋ i ye a yitandi. The case was then adjourned to November 5th. Ɲiŋ ɲaama kiitiyo ɲiŋ, i ye a sawundi fo November karoo tili 5, puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye tenteŋ. Daameŋ ye a loŋ ko Abubacarr Saidykhan, a be tenteŋ na ka a la seedeyandiri kumoolu dii kiitiyo ɲiŋ na. Bari kiititelaa ko de, meŋ mu Justice Ebrima Jaiteh de, a ko a kuwo be ke la n ye tereŋma kuu baa ti, ka a loŋ ko poliisoolu ka moolu lipa le. A ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ civilized de, wala a maŋ ke kuu kende ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ ko poliisoolu maŋ kaŋ soto, i maŋ sembe soto luwaa koto puru ka moo kelendi wala ka i lipa. I ko poliisoolu maŋ kaŋ soto, i maŋ sembe soto luwaa la karoo la puru ka moo kelendi wala ka a lipa, joojoo ye a fo kiitii buŋo la. Hani saayiŋ ŋa continue kibaaroolu la, MC Cham Junior, miŋ ye a loŋ ko ate le mu business council ti KMC, anduŋ a be United Democratic Party le, a ye a buloo coodi Gambia la ɲaatonkoo la President Adama Barrow, a ye a tuumi. A ko a ye President Barrow ka a ɲaa laa bankoo la kuwolu kaŋ ne. A ɲaa be politikoo kaŋ doroŋ, a soko biriŋ a be a la ɲiŋ saatewo to, meŋ mu Mankaman Kundaa ti, MC Cham ye a yitandi. President Adama Barrow ko saayiŋ teŋ, a be a la annual leave, wo le mu a la saŋ wo saŋ foɲondiŋo a ka meŋ ke, a be a ke kaŋ a la wuluu saatewo to meŋ mu Mankaman Kundaa ti. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ, a niŋ moolu be ɲoo je kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le be a la patiyo kono, aniŋ moo communityyolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo la, a niŋ i be tête-à-tête soto kaŋ, wo le mu ka sii kiliŋ niŋ kiliŋ puru ka kacaa kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ politikoo la, aniŋ kuu koteŋolu, a wo maafaŋo la ye a yitandi. However, bari ko bee ɲaa wo ɲaa, moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani presidentoo la ɲiŋ waatoo la, wala a la liifoo londi waatoo meŋ kaŋ, a bee kono faŋ, UDP la ɲaatonkoo Ousainou Darboe, a ye a fo nuŋ komanto, a ko a ye President Barrow ye liifoo taa waatoo meŋ na, a maŋ ke wo waatoo ti a ɲanta liifoo taa la waatoo meŋ na de, Ousainou ye a fo nuŋ komanto. Bari ko ate la karoo la, MC Cham Junior, miŋ ye a loŋ ko ate be diyaamu kaŋ, a ko niŋ i ye a juubee, President Adama Barrow siiɲaa jamaa miŋ ye a loŋ ko wuccewo te a la, wala a ka munta kontoo, moo te a kontoo loŋ noo la, siiɲaa jamaa, President Adama Barrow ye a yitandi Gambia diŋolu la ko de, Gambia diŋolu la kuwo maŋ ate hati, meŋ na kuwo ye ate hati, wo le mu ate faŋo kuŋ kiliŋ naa dammaa ti. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, President Adama Barrow a be ɲiŋ liifoo meŋ na teŋ, a dandaŋo la jee meŋ ye a loŋ ko Basse tundoo la, moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko faŋ flood ye i maa wo dulaa to, wolu be bataariŋ jee, hani tara dulaa kendoo te i bulu. I la waafi dulaalu bee tiɲaata. President Adama Barrow be siiriŋ meŋ ye a loŋ ko a ka munta kilomita dantaŋ doroŋ, a maŋ futa wolu ma, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu flood victimoolu ti, MC Cham Junior be a fo kaŋ. According to a media report, resident of Kudan Mayo, a ko niŋ kibaaroo meŋ fintita, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Kudan Mayo, wo dulaa to jee meŋ ye a loŋ ko wolu le be baa janjaŋo la, i ko flood ye wolu wulindi i la dulaa to, anduŋ tumoo meŋ na jiyo wala baa wajabita, a fintita naŋ tintoo la, a ye a tinna faŋ flood keta, moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko saatee moolu, wolu maŋ a soto i be sabati la daameŋ, jamaa bi jee faŋ meŋ ye a loŋ ko a taata fo tili jamaa jamaa, wolu maŋ a loŋ i be kuŋ laa la mintoo le, i maŋ laa dulaa faŋo soto wo dulaa to, MC Cham be a fo kaŋ. The president is in his home village, just few kilometers from Basse. A ko president be a la wuluu saatewo to, kilomita dantaŋ doroŋ a niŋ Basse teema. Waatu president maŋ waatoo taa puru ka taa ka ɲiŋ flood victimoolu juubee, i be bataa kuwo meŋ kono, i la alihaaloo be ɲaadii le, bari president be busy-riŋ doroŋ, a be politikoo la, a be beroo fayi la oppositionolu kaŋ, a be diyaamu la, a la taa term la meŋ ye a loŋ ko a maŋ sii foloo, ate be a la diyaamu kaŋ. A ko wo ye a yitandi, president a la interest dammaa, a ka wo le yitandi, bari niŋ i ye a juubee faŋ, niŋ a taata tooɲaa tooɲaa moolu la kuwo ye a hati, meŋ ye a loŋ ko kilomita dantaŋ a niŋ ɲiŋ moolu teema meŋ ye a loŋ ko wolu be Basse tundoo la, president si futa noo ma a ye i kontoŋ, a ye a yitandi i la ko tooɲaa tooɲaa, a la mansakundaa ye i soola le, a ye itelu la kuwo ye ate faŋo soola le, MC Cham be a fo kaŋ. Mr. President, before getting yourself busy with petty talks about opposition. A ko a ye ko President Barrow, janniŋ i be i faŋ busy-ndi la, a ka munta ɲiŋ diyaamu meseŋolu la i niŋ oppositionolu teema, waatoo ɲini i faŋ ye baŋ, i ye futa ɲiŋ moolu ma, meŋ ye a loŋ ko i la alihaaloo be jawuyaariŋ baake, i ye taa i ye i kontoŋ, i be ɲiŋ alihaaloo meŋ kono. A serious government will have a outline plan. A ko mansakundaa meŋ ye a loŋ ko wo le soobeeyaata, wo be feeroo landi la moolu le, meŋ ye a loŋ ko alandaaroo le ye i maa. Anduŋ fanaŋ, ite President Adama Barrow ɲanta tambi la wo feeroo ɲaato, ka futa ɲiŋ moolu ma, ka i la kontondiroo futandi i ma, aniŋ ka a yitandi i la ko tooɲaa tooɲaa, ali la kuwo ye ntelu hati le, ali niŋ ali la dimbaayaa. A ko niŋ mansakundaa meŋ soobeeyaata wo ka maa wo le ɲaama, a la moolu meŋ ye a loŋ ko a marata wolu le la. MC Cham be a yitandi kaŋ. It is unfortunate that dozens of citizens are facing the hardest moment in the region. A ko ɲiŋ mantaa bembaliyaa fele, meŋ ye a loŋ ko faŋ a faŋo la regiono to jee, moo jamaa bi jee be koleyaa kuu jamaa kono, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bataa kuwolu meŋ be laariŋ i kaŋ, alandaaroo ye a laa i kaŋ. A ko president faŋo be wo tundoo la jee saayiŋ teŋ, a be siiriŋ jee, kilomita dantaŋ wo le be a niŋ wolu teema. A maŋ wuli faŋ ka a la balafaa yitandi ɲiŋ na puru ka taa ka futa i ma, bari a be busy-riŋ politikoo la doroŋ, a be busy-riŋ a la ɲiŋ taa term kuwo la doroŋ, aniŋ politicianolu, meŋ ye a loŋ ko faŋ a be a daa tiliŋ kaŋ oppositionolu la, MC Cham ye a yitandi. This clearly vindicate my earlier remark. A ko ɲiŋ ye meŋ yitandi wo le mu, a ye koyindiroo ke walla a ye sabatindiroo ke n na kumakaŋ foloo la le, ŋa meŋ fo Gambiyanolu ye. N ko ali ye ko President Adama Barrow, a maŋ baŋ Gambiyanolu hati de. A ye a kuŋ kiliŋ dammaa, a niŋ a la palaasoo, a ɲaa be wo dammaa le kaŋ de, Gambiyanolu la kuwo maŋ a hati, a felentiriŋ, n na kuwo felentiriŋ, a be tooɲaayaa kaŋ koteke, a be siiriŋ kilomita dantaŋ doroŋ a niŋ moolu teema meŋ ye a loŋ ko alandaaroo ye i maa, a maŋ futa noo wolu ma ka i kontoŋ, bari ate be busy-riŋ politikoo la doroŋ, a niŋ a la taa term, wo ye a yitandi ko president maŋ ali hati, a la palaasoo dammaa, a ye a ɲaa loo wo le kaŋ, a niŋ a la poosoo, MC Cham be a yitandi kaŋ. He insisted that no one is stopping President Barrow from running a third term. A ko hani President Barrow be ɲiŋ third term meŋ fo kaŋ teŋ, moo maŋ tara a fo kaŋ ko a naa loo walla moo maŋ tara balandiŋ puru ka loo walla ko a naa loo. Moolu be meŋ yitandi kaŋ president la, wo le mu a faŋo la kumakaŋo a ye meŋ fo nuŋ koomanto, moolu be a hakiloo bulandi kaŋ wo le la de. Ate le ye a fo jaŋ Gambiyanolu bee ɲaatiliŋo la. A ye a fo duniyaa kono. A ko Gambia la president te soto la koteke meŋ ye a loŋ ko a be tara la mansayaa la meŋ siyaata mandaa fula ti, meŋ mu two term ti. President Barrow faŋo le ye a fo jaŋ koomanto de. Wo kamma la moolu be a hakiloo bulandi kaŋ a la kumakaŋo la, ka a fo ko ite le ye ɲiŋ fo jaŋ, i ko Gambia la president te third term ke la jaŋ. MC Cham ye a yitandi. President Barrow should be grateful to Gambian. A ko President Barrow, a ɲanta Gambiyanolu tentu la baake, a ye foroyaa Gambiyanolu ma de. Tumoo meŋ na faŋ, a niŋ a la ɲiŋ mandaa banta, meŋ mu a la ɲiŋ second term ti, a ye jii kara la, a ye bankoo dii candidate doo la, walla a ye ka munta a ye palaasoo sayi, walla a la patiyo kono, a ye moo doo tomboŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be loo la, a ye mansayaa ɲiniŋ patiyo tooyaa la, MC Cham be a yitandi kaŋ. When his current term end, he should thank Gambian for giving him the mandate to serve for 10 years. A ko niŋ a la ɲiŋ sanji 10o banta, a ye jii, a ye Gambianolu tentu, a ye i jayi, i ye sanji 10o meŋ dii a la puru a ye ɲaatonkayaa ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. President ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye wasa, a ye a fo Gambianolu ye, ali abaraka baake, ali ye ɲiŋ sanji 10o meŋ dii n na, ali ye ali la dookuwo walla ali ye lannoo meŋ ke n na, a ye n konoo faa le, n be ali tentu la, n be ali jayi la, a ye bankoo dii moo doo la meŋ ye a loŋ ko a be loo la a la palaasoo, a la patiyo tooyaa la, MC Cham be a fo kaŋ. The young, vibrant politician. I ko ɲiŋ politician dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a kandita baake, hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ, a ko Jawara meŋ ye a loŋ ko former president ti, wo maŋ meŋ ke noo a la sanji 13. Jammeh miŋ ye a loŋ ko faŋ a la sanji 22 maŋ meŋ ke noo, President Barrow te wo ke noo la a la sanji 10 kono. A ka munta ɲiŋ mu ɲoo fuu kalamaa le ti, ite danta daameŋ ye jii, doo fanaŋ ye a daamuta woto a ye continuer. A ko mansayaa mu wo le ti de, MC Bah ye a yitandi kaŋ. President Barrow should relinquish power after the end of his current term. A ko President Barrow ɲanta mansayaa sayi la le de, niŋ a la ɲiŋ term banta. A ye a saba, a ɲanta ɲiŋ loŋ na le ko Jawara niŋ Jammeh maŋ meŋ ke noo i la sanji 52, ate te wo ke noo la sanji 10 kono, walla hani sanji 15, a te a ke noo la. MC Cham be president o yaamari kaŋ. Those telling you to hang on power. A ko mennu be a fo la ko tu mansayaa la, i ye taa sanji 3, walla i ye mandaa sabanjaŋo ɲiniŋ, i ye mandaa naaninjaŋo ɲiniŋ. A ko wo moo kiliŋolu, wolu le wo kuma kiliŋo, i ye wo le fo Yaya Jammeh jaŋ. A ko doolu faŋo sotota meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh, i si ke noo kiŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. A ko bari, biriŋ kuwolu tiɲaata Jammeh bulu, wo moo kiliŋolu wolu le ye Yaya Jammeh jamfa, i ye Yaya Jammeh bula, a kiideeta, Yaya Jammeh keta tumarankewo ti, a ko wo moo kiliŋolu ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. President Barrow fo a maŋ karaŋ baŋ, MC Cham be a yitandi kaŋ. On the upcoming presidential election, karte fawo miŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaatilaa la, MC Cham diyaamuta de. A ko President Adama Barrow ɲanta a loŋ na a faŋ fee le ko, ate le faŋo be ke la candidate ti. Candidate miŋ ye a loŋ ko a boyoo be diyaa la candidate bee ti. The easiest candidate to defeat. A ko mu President Barrow le ti de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a la mansakundaa niŋ i ye karoo wo kara juubee, i ka meŋ je wo le mu failure. Wo le mu a ka munta, katabaliyaa, i ka wo dammaa le je President Barrow la mansakundaa kono. A ko wo kamma la, niŋ President Barrow tawuta a loota, ate le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a boyindoo be diyaa la candidateolu bee ti ɲiŋ bankoo kaŋ. MC Cham be a yitandi kaŋ. Nobody is afraid of going into race with Barrow in the upcoming election because he is the easiest candidate to win. A ko moo maŋ tara silariŋ pour i niŋ Barrow ye ɲaatiliŋ ɲoo la, karte fawo meŋ ka naa. Bari ate le be ke la candidate ti, candidate miŋ ye a loŋ ko a boyoo be diyaa la candidateolu bee ti, MC be a yitandi kaŋ. When you look at his administration, all you see is failure and failure. A ko niŋ i ye President Barrow la mansayaa juubee, a la mansakundaa kono, a la maraloo kono, i ka meŋ je wo le mu mantaabenbaliyaa doroŋ, aniŋ boyoo niŋ boyoo, i ka wo dammaa le je, MC be a yitandi kaŋ. A president who has served us for almost 10 years without any tangible development. A ko president miŋ ye a loŋ ko faŋ, a marata Gambia la saayiŋ meŋ ka naa sanji 10 waliŋ, bari moo buka yiriwaa kuu je noo, yiriwaa kuwo miŋ ye a loŋ ko a si moo konoo faa ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko wo kamma la, niŋ a tara President Barrow tawuta a loota, a ko a be forcer la a ye loo third term, ate le boyoo be diyaa la moolu bee ti de, miŋ ye a loŋ ko a niŋ wolu le ye ɲoo saba, MC ye a la kumoo bambandi. I ko komantoo ɲiŋ wikoo meŋ bota a kono, presidential adviser meŋ ka president yaamari, Mamadou Sabally, a ye a fo nuŋ komantoo, a ko President Adama Barrow pour a ye loo, a ye mansayaa ɲiniŋ koteke. A ko sikka te wo to ɲiŋ third term, anduŋ ate ka meŋ fo faŋ wo le mu, president fo a be taa la fourth term le baŋ, a ye mansayaa ɲiniŋ koteke ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ko de, MC Cham Junior, miŋ ye a loŋ ko business council le mu a ti KMC, a ko President Adama Barrow de, a si a loŋ ko de, Gambianoolu, moo maŋ sila pour a niŋ i ye beŋ de, a ka munta karte fayi sansaŋo kono, bari niŋ i ye a juubee, president a ye moolu promise meŋ bee la, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu karte fayilaalu ti, feŋ ti jee a ye meŋ ke, wo kamma la ate le be ke la easiest candidate, ate le be ke la candidateolu bee ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata ka a boyi karte fayoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ate maŋ feŋ ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko moo si a sisoo konkoŋ noo a la. Niŋ i ye a la mansakundaa juubee, failure after failure, i ka wo dammaa le je mansakundaa kono. A ko anduŋ Jawara maŋ meŋ ke noo sanji 30, Jammeh maŋ meŋ ke noo sanji 22, President Barrow te wo ke noo la de. A ko ɲoo fuu kalamaa le mu, i ye dewo ke, i ye daŋ wo to. Doo fanaŋ ye a continuer wo to, MC Cham Junior ye a yitandi. President Adama Barrow, meŋ ye a loŋ ko a be Mankamang Kunda, bii a ye safeeroo ke a la Facebook o to de. A ko Gambia, m be n na liifoo ɲiŋ, a ka munta a be diyaariŋ baake m buloo kono. Ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bayiri niŋ i ye a jiibee, mantaa beŋo ɲiŋ liifoo ka wo le dii n na de. Niŋ moolu ka beŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, a ka meŋ kumandi grassroots people, wala mennu ye a loŋ ko wolu le be duuma wala santoo to jee, niŋ i ka beŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to ŋa kacaa. Anduŋ wo ɲaama niŋ baadiŋ masutuŋolu fanaŋ, n ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka hadamayaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to meŋ mu Mankamang Kunda de. Bari wo a maŋ daŋ wo la, n dunta beŋo kono miŋ ye a loŋ ko wo le siŋ sabandoo ti, ka taa kaŋ de ka meŋ kumandi Walk for Health, wala n taata ka n siŋo taamandi, ate ɲiŋ URR niŋ n na team, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. President Barrow ye a fo Gambia diŋolu ye, a ko liifoo bi taa kuu kaŋ baake Mankamang Kunda, a ko a maŋ daŋ dammaa ka a niŋ banku diŋo doolu ka sii, ka kacaa wo dulaa ɲiŋ to de, bari a niŋ a baadiŋolu ka sii, a buka daŋ wo faŋo dammaa la saayiŋ, a ka a daa bula kacaa beŋolu to, miŋ ye a loŋ ko wo le Balabo ɲootoo ɲiŋ, ka a siŋo sabandi, a ko a ye wo fanaŋ ke la ɲiŋ waatiŋolu kono, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A ka munta, aniŋ doroŋ, ŋa tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ, poliisoolu, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Gambia Police Force ti. Hani bii doroŋ, alfee kati doroŋ, a ka munta hani saayiŋ, Gambia Police Force, a ka munta i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kibaaroo bondi, ka a fo ko de moo le bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ tubaaboo le wo de, i ko i ye wo le faa de, anduŋ saayiŋ teŋ i be a kuwo kisikisi la ne, miŋ ye a loŋ ko wo mu British diŋo ti Old Yundum. I ko i be a tara la ko de Senegambia Police Station, i be kisikisiroo ke kaŋ British national doolu la miŋ ye a loŋ ko wo mu British diŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko i ko a filita le nuŋ October karoo tili 20, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, a la dookuulaa miŋ ye a loŋ ko wo le Ibra Foli. I ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu prime suspect, wo le sobita meŋ na baake, anduŋ saayiŋ teŋ a be poliisoolu la maroo kono. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ Malick Njie, miŋ ye a loŋ ko fanaŋ i ye wo tuumi ko wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko wo le ye a maakoyi puru a ye ɲiŋ tubaaboo ɲiŋ faa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Aniŋ moo sabanjaŋo meŋ ye a loŋ ko too mu Alfuseini Jallow le ti. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko doolu ka a kumandi Danny Boy, i ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be boririŋ ne foloo, i ye a yitandi. Poliisoolu de, i ko i be jamaa la maakoyiroo ɲiniŋ kaŋ a kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, puru i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta i be ate muta noo la ɲaameŋ, i ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama poliisoolu, i ko i be juruwaa kuwolu fintindi la, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, bari i ko i be kisikisiroo ke kaŋ tubaaboo doo la saayaa la, miŋ ye a loŋ ko keta daameŋ wo le Old Yundum ti, bari i ko British diŋo le mu, anduŋ wo ɲaama faŋ i sobita meŋ na, ko wo le ye a faa, a be poliisoolu la maroo kono le, meŋ fanaŋ ye a maakoyi puru ka baaroo ɲiŋ ke, wo fanaŋ be i la maroo kono le, bari kiliŋ bi jee, meŋ mu Alfuseini Ceesay, ayiwa, Alfuseini Jallow, doolu ka a kumandi Danny Boy, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a borita le de, anduŋ poliisoolu ko i be suulariŋ a la le. A ka munta waatoo meŋ tuta a maŋ siyaa koteke, n si a fo faŋ a banta le. Wo ɲaama faŋ Standard Bala a fintita jee ko de, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Alpha Omar Jallow, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta retired development officer le mu a ti, i ko a ye ŋaniyoo soto puru ka PPP la ɲaatonkayaa ɲini. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la loodulaa yitandi de, ko a la hamoo mu meŋ ti wo le mu puru patiyoo ɲiŋ ka a revamp walla ka a bee faliŋ, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to ka a londi kuu ke. Anduŋ wo ɲaama faŋ patiyoo ɲiŋ na lanfoo aniŋ fanaŋ kuu jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye wolu le tu kooma. Ɲiŋ saŋolu meŋ tambita, wo fannaalu ɲiŋ to, a lafita wolu le faliŋ na de, i ko a ye a la miiraalu yaafo Standard newspaper ye, a ko i ye ko de, n lafita ka kuwolu bee faliŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, niŋ a tara nuŋ ko a ka munta siloo diita n na, puru n keta PPP la ɲaatonkoo ti, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, meŋ mu Alpha Omar Jallow, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be palaasoo ɲiŋ ɲini kaŋ ne, anduŋ wo. Yoo, m baadiŋolu, m beelu ye a moyi, kibaaroo muŋ diita, Ibrahima aniŋ Lamin ye kibaaroo muŋ dii, bituŋ, m be naa waati wo waati n ka kibaaroo samba ali ye naŋ lookuŋo kono. M be a fo la ali ye fanaŋ ali ye continue ka subscribe aniŋ fanaŋ ka n na contents-olu ke share on social media. Ko waati wo waati m be naa la ka kibaaroo ɲiŋ samba ali ye naŋ, wo to ali si bula kibaaroo network nooma doroŋ. Ka ali tentu fanaŋ, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadiŋ Maliŋ Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.